Askofu wa kanisa wa ABC Ndakitali Timothy Ndambuki neumania ciiko cia NNV kulikilila tongwe na kumavuthia ala mateu makwata kwoko aine na kanisani wa ABC manza kabindani kala kumaua mithenzio ya sikuku. Ndambuki ni wakulia NNV methiwe na ndai ya kwa kila mutongoi musakue mateu cia chama kila ui aikulia tongoi ma kanisa maike kunenga tongoi mauteti mwanya wa kunena kanisani kana mathikoni. Daniel Mwongele na mauvo. Archbishop wa makanisa mae ABC va Afrika ya umiloni wa sua ithio kati ondumwe na Finland. Dr. Timothy Ndambuki ni wa kusova nene mutuo wa amwe ma NNV ala methitwe mailonzela atongoi ivina ila maende na kumia uneni wo mumanoni sikivuthukanio sivo cia mathiko na ndaiya niyo ya ile ndi ino jitu ya ile ondaiya tita bandu bangi twe mathiko niso ma mundu munene na suye tabia limanetwe ni anasiasa ala mwe mabalukile nangi nominated mama kuweni memanyetie edewa wiwa mulengo ngi wo kiloneno yiwa one time na mailonza mathikoni isu ni adabu nzeo ngwete kuya na muki ongi akisia mwambe ombea one time undungi mundu kuneno kunenga andu pole ko uonengwa nuonengwa noni ekindu changu hata mbasi na for the people ivie kanisa yitu netwa manyisia ethically nenga ndaiya andu ala matongwete ya hai one time wevindani yu ni wathingila kana atongoi ala mekuoneka maikua NNV mokolonzela andu meikanenga othi wonena cia thini ta cia mathiko na ila ingi iketha itongoi we ni kanisa wa ABC cia mathiko na tribute cia thela cia ene mathiko cia thela ni mo maana kunena ine dia wathi twa mwimbuani aende maikambiloka na moka aingi measele ikenda mefanya kuyiwa kuisiasa mayiwa ya watu kwenda kwa mazishi na viongozi kutengeneza ngunzi. Hawa ngunzi ni watu hatari kwa sababu mmafundisha tabia mbaya ya kutukana watu, ya kupiga watu mawe. Siku moja utalia. Ngunzi tuonie mbinge Kenya. Na siona mbainge ya bunde tu na ende ngunzi sio sieta wondu sieta wande iweta. Masi siana sito ni ovela. Nondo pemistali takela wa. Daniel Mwongele, Mutongwe TV, kuma kauntini ya Masako.